Abo tongkha, tongkhe rang. Siri, wngkha sonography khaikha, aro bo khaikha. Hwnkhe tabuk doctor rok hwnkhe tamo hwnwi sa? Doctor rok de chwng sonibar ni dino suti nai phaikha. Hamo balok sa tongla. Doctor rok suti rwui da norok suti nai phai na? Doctor rok no wngkha saka chwng borok saline bo rwliya, suchi bo rwliya, kunu phano rwliya, hwnkhe ba suti sanwi phailaikha chwng. Aphuru report kagoj maya kho. Hwnkhe 25 tarikh o wngkha ang khaijakmani ta. Sonography khaijakmani. Hwnkhe doctor rok hwnkhe nini obono tamo bemar hwnwi saklaikha? Borok khai puila phuru Kherengbar hospital o hwnkhe tumor hinwi sao. Ar pore GB thangkha, aro tumor hinwi sao. Hwnkhe abo pore chwng riba wngkha kha, suchi bo rwliya, saline bo rwliya, tongsaka sapta tin sapta, char sapta se tongkha na, aro GB bo haino tongmani. Suchi bo rwliya, kunu rwliya, hwnkhe olo suti sanwi phaima pore hwnkhe saline wngsa chikon tei wngsa logo. A phaina phuru se saline rwna hinwi sao, hwnkhe ang chwng tabuk suti se thangsinai, saline sulin rwliya hinwi chwng saka. Hwnkhe doctor rok hwnkhe tei kunu jaga o refer khaimani abo hai rok kunu da tong? Wngkha khe Mongolbar o nongni report kagoj lang phaidi sa o jaga khe chwng Mongolbar o ang to thangmaliya. Ika nongbor thangkha hwnkhe o Sibani buma song borok thanglaikha kwnwi no bwrwi rok, bwrwi rok kwnwi khai. Thangwi kagoj nahar phaikha report. Report naharma pore hwnkhe no rwgwi sitra wngkha o. Bono cancer se, cancer hospital o thani hinwi sai rohorjakgo. Pura rwgwi no twlangwi, o kagoj no twlangwi thanglaikha bo cancer hospital o. Hwnkhe x-ray da khaina nangno, nangya da tongno tamo hinwi chwng sai manai rwgwi. Logi to tong hinwi sengkha bo, hwnkhe rwgwi kwrwi. Hwnkhe rwgwi khwna twi phaidi, chwng rwgwi naiya sak sai manya hinwi sakha hwnkhe. Hwnkhe thanani rang bo kwrwi hwnkhe tamo khainai. Hwnkhe parani borokno saui GB thanani chwng kisa kisa saisima langkha. Je tongmani paibaikha nokni bo. Bai wngkha paikha rang bo, hwnkhe buini aro khoknwi mal wngkha thummani abo malong abo paikha khe ba. Tei aro tongwi no motongliya ta, rang rok kwrwi thangmaliya ta, khe chwng thangliya tongkha ta. Amtwi khe ma tongkha ta. Yang nok nukhung bo kunu phalna salna kwrwi kha ba. Tabuk swk jora tei sabo sabo nini o bemar no nugwi chubanani hinwi rok phainai ya tong? Bo media kaisa phaikha. Hwnkhe parani tabuk parani swkango chairman rokno sai rwbaikha, hwnkhe parani borok saka khe borokno media rok akorok phai phaiya bwsa. Hwnkhe nini o bemar hamnani bagwi nini ADC haphangni thani nini kunu sanmung da tong? Sanmung to ang to sanmani no joto lukurokno no kharoknai tongkha ba. Kha wngwi kisa misa mankhe chao. Naijaknani bagwi hwnkhe rwliya khe ba naijak maliya, maliya ta, bui rwliya khe borok mansinai naijak maliya ta. Hwnkhe nono je cancer hospital o thangwi naijak di hinwi samani yagulo nwng nije sak baithang cancer hospital o soro sogwi khe? Thangmaya kho, rang. Rang kwrwini bagwi thangmanya kho. Khaio santa. Je o rogi omo hai bemar hamya manjak tongmani abo sal bwswk romwi rok bemar wngwi thongorok kwlai tongkha? O, 1 bosor kana naikha. Hwnkhe aboni tei kunu sak hamnogo thada thanglaikha? Chwng da. Thangkha. Bo jaga, bo jaga thangkha? ADC hospital o tonglaikha hapta kaisa. Hwnkhe aboni pore? Oro, oboni pore chwng oro narwk maya hinwi ayang rohorkha GB o. Hwnkhe GB sak hamnogo thangmani pore GB sak hamnokni doctor rok khe tamo hinwi sakha? Borok chwng sonibar o suti nai phaikha ta. Suti hwnkha hwnkhe doctor rok suti rwui da norok suti nai phaikha na norok da suti nai phaikha? O, borok tongwi oro chwng tongwi hwnkhe chwng tongwi bo saline bo rwliya, suji bo rwliya, hwnkhe bo chwng no wngkha chwngno suti san, chwng suti sanwi phaikha ta. Hwnkhe ulo taisa report twlang phaidi hwnwi hwnkhe report naha phuru khai rugi sitra hwnwi sai rwkha ta doctor rok. Doctor rok hwnkhe obo o bemar no twma bemar hwnwi saklaikha? Tumor hwnwi saklaio. Hwnkhe operation khaina nangmano hwnwi sa ta. Hwnkhe operation khainani bagwi rok bwswk rang mari rok nang? Operation khaina nangmani hwnkhe to chini to rang kwrwi, omo chwng tam khainai sa sir hwnwi samani. Borok 40,000 rok thangano hwnwi sa ta. Amtwi hwnwi sao, osong sao, hwnkhe tei salaiya ta. Nongni o je bemar kwlai thongoro kwlai tongmani abono twi kebo chubanani phada phaikha tabuk swk jora? Phungo phai thangbaikha, photo bui twlangkha ta. Media rok phaiwi hwnkhe chairman rok bo phai thangbaikha ta phungo. Naising nai tongo chairman rok bo. Hwnkhe chwng kisa misa hospital o thana bagwi eko chini o para rokni no saijo sankha hwnkhe rwkha borok bo. O bemar hamya naijaknani bagwi nwng lukurokno tei ADC haphangni thani tamo sannai? ADC ni Nini sanmung tam tong? Ani sanmung hwnkhe ang tabuk eko rugi hamyani bagwi hwnkhe ba borok ano chuba khaiba chubajakha ta. Hwnkhe ani rugi bo serial hwnkhe abo ani nok nukhungni pun paibaikha, tok paibaikha, hwnkhe abo rwna muchung khaiba rwthu. Hwnkhe to rwliya khaiba ang ba tam khainai, ani rugi bo hamliya paikha ta. Iko ogle bo tam twi o tang ta phang tongo, bo twi tongkha. Hwnkhe ADC ni hwnkhe borok thani hwnwi rohorjakha, waisa GB bo thangkha hwnkhe oro thangbo, aphuru khai onek rok sitra sle hwnwi sao. Iko sidi scheme rok wngkha baimani tongkha hwnkhe a nogo je tongmani ang phalwi naibaikha hwnkhe tabuk khai rang puisa kwrwi operation khaidi hwnwi sata. Ya, doctor ni report joto tongbai na? Ha? Khe tongbai? Tongo. Bwswk torkha kisa. Abono Be phunukha nini je kagoj tongmani, abo jotono phunukha. Kagoj. Hwnkhe chwng bo aswk salaiya ta. Hai khe pathor rok wngkha na, hai khe tumor rok wngkha na. Tumor. Buskha. Tumor. Tumor no phu. Obono tugui tongdi to. Tini chini je chuktwi chwng chubalaikha. Bemar hwnkha hwnkhe bomo hai bemar rok hwnwi khwnakha? Bemar hwnkhe tumor hwnwi khwnao, hwnkhe tei bongni je treatment khaimani aborok bo chwng naikha, hwnkhe nai yakui chwng borokno bwskango chwng je mansak chubanai, tei chwng jotono no koio chuba phainani bagwi. Hwnkhe bemar je manjakmani o kamini mung hwnkhe tamo wngkha? O kamini mung khe Manikung, bisi hwnkhe Dinakapra. Patient je kwlaijak thongoro bini bumung hwnkhe? Bini mung khe Sondram Debbarma, bini age khe 50. Hwnkhe norok je chubana hinwi tini to phaikha, hwnkhe oboni pore boda, oboni yagulo boda norok teibo chubanani omo hai asai tongkho? Oboni pore bo chwng chuba phainai, o koyek dino no taisa chwng phaiphinai. Norok tini oro tamoni bagwi ma phailaikha chubanani hinwi? Chwng miya khwnakha oro yang ang kami no beraina phaimani yango. Hwnkhe oro kaisa hamya tongo, bohogo kotorma wngjak tumor, hwnkhe o hamya no chwng khwnaui tini ma phailaikha TSF ni wngwi. Hwnkhe norokni o je chuba phaimani ukologo tai kebo toda tongna TSF simi no phaikha obo hai? Chwng tini phaima khe TSF simi no chwng phailaikha khwnakhai no. Takhuk nini mung khe tamo wngkha? Ani mung khe Songit Debbarma, ang Sodor East Divisional Committee ni TSF ni secretary. Tini TSF ni wngwi sabo sabo phai manjak phaikha oro? Tini oro phai manjak phaikha organizing secretary yang Santo Debbarma, tei chini joto member phaikha. Da hambai.